bokire na kioroberetiri tukuliao nga yoche kebao kiao ngere kieke ogokora gosena soko enda samatanga ikera litukuri juma anene asorongo rwa Gusii na liokonyora bantu umugusi akwenia olonyade kautonyore nga kioroberetiri tukuliao simambia boniga na baoto tewetera asinambe yira siskine yurabu ya 0792192834 na beto studio asimambi yabona choshouta na rendera bayito kwenda kune bintu byose byagocheire asenjera yabene boigo mashabiki tonsi buti mapanakosa team Foroi team jini ya maji na team apanakosa na team ya maji na team Foroi mwensi timu nye team Foroi team apanakosa team jini ya maji na team diaspora na moto tebinga imoto baterete asimambi yaboniga Kimso motangi kayole no bate deni yeito kegare goron kwado tebetuna omwana Joy kosere keale birthday yaye ntuma itinga ikwa begete keki gobana boto tebie keki itonga yere badaye boy gongo bekera toro mwana happy birthday to ikasenze meri yebwatoke gatutumo bekera watera happy birthday ngera ndonyi suketirero esaliyo kumubekera gotera na kumotera li happy birthday gobonsi twabarigandia somoroberio bwensakia litukerire chuma iwenka Igwe imeyobwa nsubu Gusii tusukina mpaka tuakorire imambi yabone litukuri yabone manande mugani itoyo mongo jara sistri kora gense ya moiga tora kwanda iguru yeskuri ya kyanya take korabuya ngakiba korta mate manande bono ngakiba robereti akraba gosa sumusim o CBC oyingo kwanda no mu administrator korwa skill ya Alcal Academy ekero ika sistri kora gense ya monenusu ya bon mambia to kwa nabirata to ngakeskuri ya nya take korabuya kana jinu mwana motanga na babu ata max yange chiminye na ikomi nelimo igo ayonsi na kora girense ya mo yabono maragoba igo lero nande to kwenda sembero netojigonya achinga kito so asense meli yebwato ke free friday edition igo to skena Ndizi TV bansom sito kwaligania oso ime to chakena na tokora munae asimambi yaboniga Bwakire bya umwanju murigire bw'itasene Ndizi TV ne mambyengiya nasato ancheire tumiranira sembeo ngoko kwanya na inde bwakire na kiogendrete kutwagateganete igoro chinsa cha mambya oikaboniga na kiwashindete bakaboniga mambya nyasao twancheire twarori itukeri nande tumiranire asembeo ngoko aligania bono kigima otenga karibu eiwenka ne batwanyoru bono twaikire bawotenga afadhali kuchelewa kuliko kukosa igo tuikire kwani asama okabire togotenga karibu bono swanyomba ikaransa o ikitonyale gosanga ayagendrete gokorekana ase mambe ya rero asensito ya Kenya uno mwanchu murigereria yo mto Brighton atenga bona waro kiwani go bagasa ine gochengira ali tukoria boria igoro bali bakwatekera asinane ntochenga na bwabo moelio une wizara ichseme otenga abuna bwabo moelio ase omuroberio KCPE igona ngentungu kwaligania emambi yabono ngotenga bono to basagosuka konya kwabekire Ndizi TV to suka abuno obwansubole abuno amangana onsi alioganeti komanya aterekire igobono to suka to genda ale kyageranga chinsana chechiga to komanyania aliabete igoro andake igoro nkwale ngegane gase nyinge mukarwe chiro chinsa chiere to gasogetora ngwachi goikera omanye inkikiarenge bona na kitu abo kera mambi chuniga to ikagaiga eti ntokomanya na togote inga ninki kiarenge abugoro ninki gyakole kanate ninki gosikia gweterete bona ntokogania bweteru ikagera nganto bwate na maiga yo komanya ayonsi omwanchumuri nabo goto ikera asensemo ya mtandao oikasensemo ya Facebook tonyole buna Ndizi TV News Digital kuikaga ali Facebook tonyole Ndizi TV News Digital abo mwanchumuri gere yabeke comment yao na bogo so ibabe batata somoroberio na bogo kwani ondeiga ondo oli onyoleta maxi amaya bako matenga congratulations oigo mwancho murigere ngane nchere ya mo to nyara gosanga eye mase ya mo ekertolega ase studio na gotomanya ngano tole ase obwamo na boigo na bogo share okomanya bamino basinga Ensakia ya chakire bene ase litukoria ijuma litukorie ria banta bangi banchite litukorie bwato ke free friday bono lya chakire wose moroberio yo chakire nabo igona bo chakobeka nimete mbale bali bago chabanya gotuma matera ikigati ku Jumatatu babo omondo bono temango lero
kubeka hotera kwa kobe nambe yemo erinde bono eikiego chanto gochikogania o abantu bari akobuna amachiko bagendere kobuna na kitoko baira chinse chika cha ritukori arero monyare kubeka request yino erito ndetonya kubabekera chinga kitito ikiraria sense meri yebwatuke go mwanjo muri go kwariganya kigima ekiagera nga ritukori arero nerituko nyasanchire tokore wiki boigo mwancho murigeria kero korigeria se kalenda eria nganero yo mwako yo igane gasa ine gosuka kalenda ne gasa ne kwa chitrikine 24 motinyo 10 bono ndo chenganga turi gukora omotinyo yo iga nganga turi gukungunta omotinyo yo iga ekiagere ikiegocha kale bone tarikia yemo enere echuma yo mwerio asemo tienyo iga o 10 omwako yo 2023 igo mwancho muri go kwarega nikimaso ase omurobiri obwensakia etinyale komanyania amange nabo iga sense moeri SMS tumeka enambira ase screen ejwere 0799219234 erio nyale gotumanya ngaki kwabokire na kiogendrete na kiabaro kigwa ase chiskuru o chiricha chi primary ngaki chikole na kikuru asura bana mbago gete nkoiwete biriri atande gosein bado moranyora matokeo ekiagera matokeo asandinara abanyole tugoika kinamba kiri batumete cyabwate obukorekano inchira gitiga kolenda ari tukorye kunya kwera abana kunya kumanya bale nondera mbale bara amanyerero mbale batabwate nonye ni credit cyo kobeka bamanya matokeo abo kolende bano batenga lero nkobukire skuru erinde nyale guikorona kumanya amatokeo igo mwancho murigeria negento kyoko kyamono ekira to manyete nganore erinde tukomanyie erinde tusanga mona eyemo ase yamogenda gutuma uchumbi ya asense meri ya Facebook na boigase ense meri ye namba ejwele 0792192834 erunyale go sanga mona intwe twamanyangano tore pamoja kuika sense meri yo mtandao we website tonyamna www.ndizitv.net abono tore chinsa chonsi to sanga asenchira yare engi yakimana boigo asense media anero ya YouTube tunyamna Ndizi TV News na bogo subscribe konyo koro mogeni ase Ndizi TV tokotanga karibu kima subscribe na bogo bata ekengere kerige okumanyanga Ndizi TV Ensakia ya chakire bene igoto basagos kama shabiki ito koruchinse mo chiri charaganga babo Christian Rogo karibu kima Charles Monarch kikoru kikwetu sune kamate bonchari asante sana gendera kobera gabo mo basagosuka so imekigima bono mo ikaranse abantu bonsi beti kurukia mwasi egetunugoralia nimaite bona bokora torigereri kwatenga bo kiri chitaya chogete nchanya kuri Ndizi TV bono toma SMS beti elinyale goto tebya ngaki kwa bokire na kiogendrete ime yomurobiro bwensakia nawiga mashabiki itonsi piko chinsema chonsi ichagusii arogongo rwagusii ko Nyamiro bwate note mogirango turumboke mate south mogirango bono nimaite nga mobogete mwetu mete akero chanchira iko konyora bangina babwate ebyondo yani ebikabu go chichichiro yani ekoroke ngabangina bono bagwetuma kigima ekoroke ngabagusiba banchite kubokenyoni igo nimete ngamwabokire amashabiki ito koruchinsemo chiri chonsi cha Nyamira nabo igo chinsemo cha Kisii ebono kwatenga karibu asensemo ya Ensakia emambu yabona iga nabo igo bali ba diaspora tinko bae bakigima ekegera nyenyeni wa maana sana tokwatenga karibu toso asomoro video bwensakia unabotambe erieta Dorcas Kemuma abana bari okuganiria mayago se ogotengerana barabona bototebina abana bari bakorete biya asore mwana wakorete matembado ekiana matemayo enda koshelekeu ekialitkuri anene ebintu byons biebe tu ensemo tokachikora focus asensemo ya KCB no ana asensemo ya magaseti tukurale ni maidena amange ni gamulekeire igoro ya matemayo gosama chibwayo anyardega kubwatu kwa litkuri esiasa nero na mangana ndinaro lakini monondoje nensemo erigeri ya matemu gotali mange ina manga korkandiri tukure korende nigo twens twanyamurikirete asensemeli ya matemu ekubatikana anyardega kubwatu kwa aburit kurigoro asamatemu aya gestaga jagete nigo miaka ya 39 years gisatu jako moroberio KCB ase abahana chimilioni meronkebere naisano nemo 26 million abunde egati yabo bakorire amatemu ayo KCB bono ekeranya tkaweka ase omwerio aburituko lia igoro
Ngoma no manchumuria igono wiwete na KCB ngia konyira abantu neregerete arene torega ase okonya gukwana monainwe na ni medena na hayo na wakorete neregerete urasigete era kirimono twasoire asumuruberi OCBC bene yinere competence based curriculum ito jikorna kibono competence ya kwera kiwa mose kwene kiwa asinjira ya bene Kolende jamsingi so ime yomoroberi bwensakia litgeriga lia aichuma atare 24 omutienyi no yo 11 omwaka ojirubene merongebere na isitekotote matuko 38 tokore omwaka oyoiga omwaka abojirubene ne merongebere na iseto yuakero kwaeli gonya saya na ndete gotobwera anya saya no muya iko matuka tutigari tigatorena ngakinya saya gotobwera tunyara tugotaboki omwaka yoto so omwaka onde yakarwo na chiskuru omwaka onde nigo chiko yoratare 8 mwezi wa kwanza nabo wasi ose muri kibotambe ase wisareri yegisemi belio kibusanga tetera bono calendar winyorune calendar ya masomo nigo yaturwantiwe no borweire bwinyama obuna bu COVID-19 kolende bono calendar ya irane buya ngekero eskuru ko rutar ego yoru January mete bindo biara turwanete lakini torojena belio kibusanga alisema ebinto bono bya bere buya ba bekire meroberio yo kwena kinaki eskuru ko omotienyi o motangani ebigontoroje omorai moseneta abwe county ya Muranganera Joel Nyuntu nga Kenya tena bono CBC nero the way to go oyinigare omoseneta na nero do munyakerogo obwe kamati eli etenede gisemi as senate tena bono CBC tiga ebe embrace dikera tena bono twarabere tokoba as zemeri academic oriented yaso mwana de tema anyora baxia mange lakini bono yaro kana bono competence based curriculum niyo jigotokonya aso koligereria competence yo mwana ereria bwate agatena ibono that's the way to go boy gontoro nyana boro kiwa muza boro ke bali ba beire ba gokoromo ke ase kumake matemo ayo mbanya de ba kwewe bie ugari ba de una ya yambuye mono aso kole mirimo yo kwena kina matemo aya abeire kago soka asinjira yabene kundo bukurikana mama ituko base utome SMS irkwende serikali yajete wetera nek yajete karua ekasabo kwabera ekaraba Kenya ba imurunga tiko korengera nga kitoko na chibeze maito kwara kutomalia emesiana chukaraba Kenya ba imurunga ndisana na irabana chimilioni sato ya tomire osi milioni abantu chimilioni 10 ba tomire igono wete na tibesirenge serikali ose irenga chiachiete faita irenga ando baro stigoro abantu bakemurunga nisana kolende amario ya machibu ayu najitagaje ekotokorire na abana bakorire gose abantu bari bakorire amatemu a KCB ngo bare 26 million ekero Kenya kurire tore around 53 million yono wede na angi half yaba Kenya na batakoreti umoroberio yo KCB ikena tore 26 to 52 million yono iwete na aba 26 na ubata koreti ama tema yo a KCB ekerobono buna musomi intere ni medini ga korte CB ekerobaga girana gire akbaga gire standard 7 pama oska ko jibosio no mama ni medina na ara yo akorda CB lakini tubantu waje kuikira KCB ngono wete na omuvum gose ngunya wonjorelire tutama na CBC nero how wrong ego chikoba ne chikoira miaka 39 buna KCB ya nyarege koira iwe tena yatemete sana ikiara bande baito na bonyo no nchustare ka miaka 39 kisa KCB achagete abande barbande tu atobero stu aitani miaka yono tena amatemu osijisemi jenete gosirwa ase ese yeito ya Kenya gaboro kiwa bali bakorete biya tunawashukuru sana no embali bata ukiro moro kiwa na korete biya by the way kiara ntote buno oyonyo arde magisi emia na sta yagoji oyonyo arde 90 sta yagoji ya kiro monto okorete gose kiro moro kia kiro moro kiwa oyonyo korete amatemu agaja kugichajete nabwate asagosoa ego monta yore moliri ego tigatotebe na kiro tigatochengere kiro monta enaroche omwana motangani oyo tangane derit kurigoro enaroche kago kwanaria Michael na kago kwana kagateba na ere by the way usikolire ngenja kwana tata na ere tare ko teki binte bizirias buna monta go soma kabisa akwekerete kerasi ebwakibwaira okoraki nini enate na goika obongo bwito tubwade goika Michael wa ruteru waritere
Na tebete na obongo butubwate wikwenda urachesa keigo relaxi okole kinini na nini amasomo naro nyabege tari ogokwere class akanga okisana gandebina tari ari gokwere gitabu kabisa bana niga kwekerete una max bona tete konyoronzi ya tete buna ere ebintu binde nabogo chiesa nabogo korage but parents ngako kiusana no mosawo yo nande karate bete na bono lende na ta expected boygo lakini nde ai onyori ngago kigusana nere kerate bete igoro yamagana yugora kimwanchumuriria nelina bat ya mwenziwe nayo usirali murango wasi nando maitera bora chiese onyore ne bintu bya turubanire gotokore tibuya korende nyasaye no muya amatemo ayo asogete asenjera ya bene igobono tigato kera abana baito mbuyamono abalimu abanene be school yi director ye school je private pate bete na kushirikiana ne discipline nero yerete abana gokora buya sechinsemo aho iyo erebuya tikabasuke ochibosyo asenjera ya bene discipline gente kiesana nere koreta liga saligia n'abalimu gwetoma badewe walimu wanafanya kazi kubwa sana bwana teto so moroberio CP store na kitoji ko bache birugo na kitoji okara ebintu ebiya kabisa kondo manju bari totomere uchumbe ase mambia boniga otutebiae moro kiwaki oroje ororioy korango orori mwanaki okukaniria maya ngaki abana bakorete no na school were ngaki okorete ekatunya korire na school araji school nyinge nchi akorete buya asorogongo rwagusi no na abana baito mbaite tebuya asorongo rwausi ye korokina walijituma nande ase kobe kohoti yo moelio ya mangana 844 buya sana bono 844 by bono tetuwaliga ni moroberi OCBC as NCA ya Kenya no nyake bwa challenges nsinini ose chinyinge choro bono tetorenga ki serikali ko beke miroberio kokonya gosikosuka gojibosio asense meyo ya CBC competence based curriculum torenga ki osuka gojibosio asemambio ko totomere ujumbe yao otenga kioro cha matemo ya sogete ngakibonyo tamachiwa mapema na kibono obana bono balibete ngobaira muri retreat asante sana na moto totomera ujumbe ino asemambi yabone kabai meyo moroberio tosuka ekere na Ndizi TV bwansumo usi umoroberio korosari tukuriao odena ali agendrete na ali agochokora kana angyo no erero no nyena ngende kyara onsi kunyamugani tore twakoyoretera asira kusansa monera ase enjere yemo asemambi yaboniga Mwancho morigerea neshinga kibono abayiboli na abalimu bono bagendete kwearigania ase okogenda gochingira amatema yabo sebagendete gochingira ni metembale bari ba CBC barabu bakumetinga kibono ntuna kiga kyagira bono no ro moheri obo gochingira amatemu gose no ro moheri tokoranga abana bakuimukigwe igoro totenga chipara bageka uneke manyirerio kyo gokora buya lakini bono CBC aron naboniga goikaboniga matema achi report book chabo ntira soko sematema abo tarabwato kwa ne aya KCPE na twara amanyire na barabu twarorire ngakiba koleta lakini abaiga ngochara nyoru ake na aboigo barabu mbaliko beko umbaliko lengani wa onsi una abaiga to una KCPE ale kolengani go 84 CBC amatema aboni gare tofauti gose marking yabo gere tofauti boigo na twaro chenero mowazi semetenga barabwe bako bekirwa kolengana no mworo kiwa tataringa tari ina kolengana na kiba kolete ya okobona bokonyora ye no maitege songo oyo na maite music ka basquisingo korabale music ona maite obolemi ona yani aso mwana oria agokora bikia abuno bakorigi bamo necha bamo agata bamo nokereria naki agwe suguma goika anyore okonyora okuya bono nturi gochikote banga oyo gure ya ogosoyo etire ya abono noro mweri obokora te banga bona banagite mbagwete ona bigo mwanchu muligire ntoro chenga serikali nja etelibaga abana osabaro kiwa bari 9000 bali batanyo etelibaga lyo gokora amatemo okweri nabo igokora amatema y'umutinyo mutangani omwaka ogocha bono bali batanyote libagali ogochiko ikaransira amatema y'ubono tigabesagale bagende kwearigani baende berike bakora amatema yo
adina bana nyorere ebisero byabo ase omoroberi oyo iga KCPE kyagera bono twanyusiekire ntoligo chikonyo kwana ande ase amatuko amotwe konyo togo chikonyo kwanye turanyo kwane okonyora gose okorera ngaki orenge lakini ntoligo chikonyo tumeka ostoligo tumeka ase chiskuru bono twalekanire bene CBC bono amatemo togo chikwana nkepsea totenga kepsea nja sogete igo gocha bono abora kiwa bono tigabaganete kwebanga chibachi goswase skuru kegera chiskuru bono mbacha bara tebi ku chiskuru chiriba gocha kwenda aseka gechi kibere chiremo tu kyaranga gochakira tukoria Jumatatu kije katare 27 nigobone wizara itsemi gochaka kobeka meroberi gose gochaka ko select gochora abana chiskuru chiriba ko genda kwenda elinde bible riba kali abene ri kwebanga na wizara itsemi batebetenga goikira chitaliki emeronge ibere na isano cyumutinyo komina kabiro gocha akonyora ngo mwana ona maite ngan school kyagochi nga yara ngeliwu elinde bono okwe munayo muiboli anyora libaga lya bene lioko echikwebanga kyagera nga eruseje bwate amangana mange biganie binge mejege menge bono mochi koli amandasi mokole moebe chi school fees bona kyegwizara yarorenga okora kanga bono tigatobeke bintu mapema iga elinde tonyale ko bwatuka amatemo na chi school mapema elinde abaiboli bebange buikiranu bona yiga KCPE yo mweri mwancho murigere ni metinga abaruki wabange goikabachi kogenda chi school nabigo mu waziri wechisemi na tebetenga ikago chikwene kinga aboro kiwa bonsi pi bali baikaransire tamatemo banyoleire amabagase chiskuru chechi secondary nabayo akabori abayiboli batumekeri bageriga kwene kinga abana bonsi pi basoire ase chi secondary igobona omoiboli tu engusa maiga to basokotenga ninkingo ngora gosina kinda chenkole ya tige serikali bono eshugulike na yesagale ontosira niga abana we gatone kinga bachire chiskuru bali batakolete buya ba omoyo ekyagera ngatari omoerio nabora nyora ndake iga betega gotwara obuwa bagose akanyegari gwencheregete no mwana oro mungaini abana bonsi nabangaini bono CBC ne kiego tote abana bonsi nabangaini ngigo bono mosegete aso ase secondary nabo igona bokonyora nga ase secondary onyarire konyora no nyine grade kerekia kubweye kanyorete ase primary goto moita moyo nabali abayibuli bali batanchitigo isaneka ngo babatebiga koranche isaneka nakiri umwana anyorire ekere go isanekire naliora umwana oyo chinguru cyo kogenda motu lakini bona koro kinga mama nche nanyora 250 ochage komorutira mangana motebona nga eyuba na ekoro kinga ayeto mwiko monyene tu amineti mwana oyo wose nakore ebuya mbali ngaba ko banyorete inse ya 300 usinse ya 200 lakini boniga bari ase chigase chinene bakayekonya bagasoma genda motwe basayi abande babwate chi company abande bara abanyegitari igo mwancho muri entongo tabankeringa ki asenseme ya primary gose school cyoboroso ekero mwana anyorira magisi ajanyari kanonyora boni gatika otomwayo moyo yo kwegendera to kumanyo mwana oyo iga gose bintu mbira maite gokora bujamono kubwa amaxi ya iga to bawochi babekirani wonsi to bora nyora asemiremo iga nyorete muri monoro science oyo anyorete buja bono ojo asense meri ya CBC olengo chakomwa riba kali abana ryo chikwegenda sense mo ya science igo mwancho muri tigato abana babiga emoyo obonsi na to batenga congratulations asali mwanyo reke tali raisi oikaransa emyaka 8 paka go ikagerasi 8 konyora amatemali wakore guikaransa guka amatemali amatukali 3 negento getege gukorika muri sana igotigato moyo ase atoba moyo ase bali bakorire amatemali iga bali akiri banyorete tigato moyo bagenderere motwe tobasire na boye kubatenga gendera iko tobatenga bono form 1 ko goswa beko kabisa basira senchira yobo seminar boyiko asenchira yoko bano nyene bitabu ne bitubiri baganetie nabigo ntori chinga chiskuru chiricha academy chiricha abanyene na cyokora nga kibige tomokya ekyagera se akara ukorikira no nyen top 100 gose top 20 chiskuru chinyinge nigo chire chiskuru chiricha private bono mwanchu murigeri anegento serikali bone kumongera kabisa kumongera elinde to waswa sense meri ya CBC ntonyora
aya igatoroche ase SMO y'ekisukuru kya serikali. Biasano mwanjumarira kini njengo sirando moroberio ngote bande na ranking nengia korengana na inchi kiagera in N world what we call competition nengia kiagera to ko promote monto na tora rank. That's why we get promotions. That's why we get in a Brighton because Joshua oyomo ba ko ribia tigabe promoted. Bono CBC nebwate amangana ayetu tamanga kigo chiko promote ko singa kigo chiko sire kiagera still ekarodorika tokorire mangana CBC nebwate birengo bine bioko grade ibono abantu bagwasi na bad ranking day nebwate birenge bibine biri bine ekemo na voto nyuria gotonyurie birenge bine bwate birbio commercial mwana ekemekere excellent ndubwate ngo binyorande ndubwate bine ebioko grade abana ba CBC below expectations banyorire buya yani gone nabenga etubwate bine etubwate kemo exceeding expectations toma utwara meeting expectation below expectation nekendengere giakana abungo kenyorande ekerondo chebuna ne gasie nkongu ekiagara okero monta bwate below meeting exceeding igo nebwate bintu gete ebibigo chikoba ranking bado nimba ntete to manye ase ensemo yege Swahili emateke ekeroto tena meeting expectation kiekoba na nyorire ebwate na ntobwate exceeding expectation tokatwara meeting expectation na approaching expectation na below expectation ekeninge minete ase sema ya CBC igo mwana ona bagoja ale below expectation. I think that's that's one way yoko malang. Ekiaruno mwana oba below expectation no yondoba exceeding expectation ngonga kitoka tebana ranking day. That's according to my understanding. Asumo nubeke Swahili exceeding expectation yere na kuzidi matarajio. Uyu mtoto amezidi matarajio. Igono montole above igoro kabisa. Oyo kabere meeting expectation ni kufikia matarajio. Yani meeting amefikia matarajio party akuzidi matarajio. Ege CBC to understand bia kabisa etu ateno mfumo metogoja grading ya inga kiekari. Ngwanyo tena amatema kepseta sogeti ngoja osoka January. Ikari wate tena tekabara ali baga abake CB basok. Approaching expectation as omuntu bege Swahili. Baada na kukaribia matarajio. Igo inyora mondo oyo amekaribia. Yani ni gatiokerera ama ni gatiokerera matarajio. Oyore below expectation asumu weke Swahili ebago tena mbali na matarajio. Yono nata kumajumarira nata kurago challenge asinini asemambi yabonika. Emero mabana bago koraba basi busy bono ekaro bagire ali grade 7 bago emero bange 15. Emerobeli yende boneta kere ko chaka ko ba introduce dia se subject ko chakera inse ko tira science and craft music pana ritu akorire miaka yama ko mete ntu abane tu akora music to akora science to akora mermeri ende yarenge yakoboko kabisa to agasibiri subiri mbaka yaraba ine miaka yama abande mbayigereti igobono ngakiko chikoba graded igobono ngakiko chikoba mwana nakiko chikoba mental no mwana oyo ekero to kurira mangana 844 atu akorire na rira omwana ise konyorwa ekerazi kuse omwana arware nabago jako binotse se asome lakini oyere o CBC meaning ibona erese mwakaranga magena David biroro mwakaranga magena na kibono nera ojo karanga lige nere bieka yaje ko yekenya mere bieka andi mwe ya bible ngo complain wale ikobono ko complain wale yoje ko majiro korna CBC ye korengane bidengere biane uikebe kwemerobelio emia wekemero beliebe kutu standards abali mbali gigwabaya para asomya abana ntwarure challenge aso mwako yo eta asaba alim bataisaini asebirazi nandi nyora bona abana bagokora standard 6 bakora de grade 6 bachire grade 7 twatware grade 8 ihaba alim mpaisaini igire kitokwe boli serikali nje bangete bya korengana mwasiri na tena serikali nje bangete nande nisa ne bwate infrastructure chisaine asiskuru wala twara bo korekano no na balma wanne ba complain na balma mbaisaini ege serikali wike kitoso omuvum o CBC tige serikali ebe kemerobelio ya bene kwene kibuna omurobelio CBC ngobwene role nande
kire gento ngo ikernage umwana oji kiro monde talent ya ene riye ndwaro je CBC ojagira bana bajeze bakabusa jibara abayobore bagakombre stakeholders bonse babegwe amo to understand umufumo yo CBC nande tebe turayo tuikinara sikiza na tebe na bono ngora totore system mwende ebine bebenga byane general koruna mbu ya CBC yajire kolendina grading na bana bantu bone gato sikole na bode abona ina grading tay we have top scorer umwana mutangani warutere no ine aro mwana mutangani ro bata 428 nando mwana aro bobo mwere iko grading ne roro na gikwera abantu bakwa promoted iko grading ne na beta gere yaba ngonya zona kujiste best school ase county ya Kisii mwana kyonyorete amagisi amaya no arase county ya Nyamira akanyaruka kali korwase bunge ya West Mugirango ne rutanga ne dase county ya Nyamira ngima yona iko kiro mondo ni gako ba awarded no gutanga na kwae ngira makorana awarding nengia ase jinjira jino we korana ngaki nonye katogori ya mangana awarding ingiye ko kwanyora ne county ya Kisii ne ere number 4 eyende katanga ne kaba number 1 eyende kaba iko ranking ne roro nande kwa ranking ye ko gerere abantu ba koromoki ye ko gerano ne litugure goro aba chief examiner examiner bae tu ebyewa tali bonzi bae tu ningiye ko gera aba bande bara ba form rubiya iko mondo ne bwezo ba form ya oika egwe ekewa ngane kama chikorana ege tukeri kwanyorire naboke ko gero basigete bina bono mwana oyo Michael abante twamurigetie tukomokorra interview esari abete na max 428 oyo ndare ko bana 429 warutere tare korigiwa kwari iko bono nande neri naki no na abana aba bagweta matem oyo nyorete 0 mpaka gose 10 ntora murigi nerto mabona ki gaki ombogo diki kyagere to kabai nere afiri bunana ki gakin anjam pattern bashali yaba Kenya erebone to batiketari to focus 128 ndura manyano no mwana oyo bwatemia na eterete mejando gete oso mwana ona arwalete oso mwana ona akorete gete agakora ki ekaira akajora magisiemia iko bono toneta keto balance piko mbate na ranking yenero kogerera abantu bakomoyo batirene ya turi nanga kim ngaki ekoba abakaba ntwa soira sumuruberio o CBC ben ke CBC the way to go one on to ba drivers 844 by ntwa soira sumuruberio o competence based curriculum o yobwate ebintu binene na yote abi exceeding expectation kuzidi matarajio meeting expectation kufikia matarajio approaching expectation kukaribia matarajio na below expectation mbali na matarajio iko bano mwana taba mbali na matarajio oyo ndega karigoraria iko na bado ni wetena eshida neror abana bano mbali koirora iko bana mbali koirora bana bakora date este yora irole no kogenda to ende ekole ende protection ko so ende eskuru oso skigo jibosio iko majibone be mala semana to majujumbe jermo teno mole me yomoro be mokoreli abana mayamo tena mbia bakora de ya sana no mbali bakora de bobi so bakora de ya ababitika toba omoyo kebiso motangi ingane dia SMS yao oteme kitoko buna mna twa robert dirigo twa de na Joshua yotura tumera uchumbe yeito asenjera yaben ranking ndiarongo support in nengia na liego tia bidi because ekaro na renge school by teni miaka ya maega 80s ibono to jakere 70 to jakere 80s yalia mwana agatene nalia tu akabekirwe line timeto situational in agreement into tu akabekirwe line number 1 wewe getabu wewe ni karamu namba sieko erori buno ya omwana oyo oba motivated na mimi nikifika 3 na mimi nitakuwa mahali na njenge we karamu ngo bali motivated lakini siku hizi ina bono ina bana bonse betire baskiro jibosio lakini I support njerangi ina ranking nengia ekegera nigeko eko motivate abantu asante sana no ene kero kominyoka umuntu ikominyoka utangana oyo ogosieka tariko unaweza wadi Mwajubere mbiyamone karanda tutubwati ya mambi yaboniga ina Ndizi TV bansumusi tutumere ujumbe yao Ndizi TV News Digital na wabu Facebook na otokotoka boigo asasa meli ya YouTube tonyore Ndizi TV News mwajubere tetoko nyorina alituko dia ayachuma mosi hiye karetare mbili omotienyi oikobina kabere Betra
na Miss F batwariga niribuna ni gotokare ali asensemo ya Camelback bagodena Gusii Urban Extravaganza mwanjumo liandoje abgata basania bangegega hiyo ni tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu ni gotokara asensemo ya Camelback ojagira chinsa isano na isu tujemo gasumba ka chinsa 12 nenusu chiamarogoba igobwate tariki buna ziku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi ujao na utokare Camelback ujagira jinsa saa 8 hadi saa 12:30 ngakyokora bonde inachire ticket yao na shilingi 200 peke yake maide sukali sigwete kwa 200 no ene sabuni yake ni legal iko bono 200 hiyo utaka gocha kwegokya egokera na shilingi 200 yao asoko lipa na mpesa adhiri number 96666651 lipa na mpesa till number 966651 966651 eyo nero ogwena jile ticket yao gose entrance ya shilingi gotoma shilingi 200 elinde tonyorane na eli tukelio tokole buna togokora nduru kora bune mechende okora kone togokora buna togokora alwa seseme yo ya Camelback tarikibere dojina betra nigetaseni kende Steven severo bere tukwena kibuna ngocha kore umusimu wa Christmas in style Kurende lituko lia Jumapili ike lituko lia angende ikiara mambi Jumapili Dipon Anko Dipon ni gatwari na egesinga kyamaseni asekansa ya Grace Revival jaji yodoka sensemo ya daraja 2 ojaga chinsa 12 jamambia mpaka chinsa isano nemo nenusu jia mubaso Otote brina toto kasi kanse yo toshiriki pamoja tugoshiba pamoja litukuria Jumapili yetoka swata 26 na otoko balia sensemo ya Grace Church Grace Revival Church kutoka sensemo ya daraja 2 iko to moja ikiara iko nuwete na tokoro bereti amaseni awao iko ango dipo ne ndebuna tutajacha ndani ya nyumba senseme ya daraja 2 iko jagra jinsa 12 chamambia mpaka chinsa isano ne monenusu ekera ndebuna abasani abateri bakaroro abateri pomone bakaroro bakwene kuna hiyo siku itakuwa ya kufurahisha sana na ya kubana iko to moja kutobwati kera bano mirubene mietu akwarganirie aso musimu oyo bwe Christmas iko bano ikatobe angenaye Doene kuna Christmas yeko so musimu oyo ngo ebindembi kongete lakini bona bikonga ngitoko tutadu nikuja pamoja toshereke torena ki tosuka kujiboseka tokanyete tokungunto mwako oyo o 2023 Nabigo mwanchu morige tukoria Jumatatu tariki emerongebe na isano naibere ni gobono tukare ari enyagitari ya Have Health asibone go kwaregania bene elionyale kwenda kolingorigwa igoro ya afya yao ase omobero asibono ba kwaregana kokotenga oikororo elindonyale kolingorigwa bosa ogokolerwa obolingorigwa ase omobero bosa otaligwa kana besa ende yonsi igo mwanchu morige tema oikororo elinde onyale okorwa body screening onyale andake onyoko bwate boruire bonde nalio kumanya eri kwanyara gokonywa ase kendabu botarachi koire gose botarachi koire meri ase omobero na kibono egitaseni Ndizi TV kya bwate ninya giteria Have Health gocha obo osebo semia asama roire magakara kwariro bolingoria nkwenyorerore obu yakege mechageranga omobero yigana boranya gotara otamaiti gose no ruarite na kibono abanyagitari nabamanya sensemo yabo chenu bakokote inga kwatara chinyagitari kwarigererigwa no nyambo saiga kwaraenda kwarigererigwa eri kwa manyanga ki omobero ogenderete andake oborere bogocha bwa kwamanya no ruatekere bwa kobuire gose bwa irire meri ase omobero bono nyagitari ya Have Health boniga kokote oikaso mochubo songo irinyale koruarigwa osori ngorigwe asenchirere eyabosa otaligwa kanera kende gyonsi go mwancho murigete ene kinga ngo ikore litukiria Jumatatu akara wakorire kanisa Jumapili kali Grace Revival bono Jumatatu ene kinga wa ikire nande asenya gitari yaro ya Have Health ejo gotoka somo chobo songo elionyale kwaegwa obosemia nabo koringorigwa igoro ya afya yao akarora nyolekane ko bwate nonye malaria
nabo kwegwa mariogo erindo nyare ko gendera no bugima buna botambe nocho mwanchu burgeria nga ebiro bigasane go charara ngo gatinga genda gotoma chisemesi chiao etunyago chibwatoka ase embe onte togende atoire chide kachinkeiga turasiomia sensemo ya check nyuma tutraenda somotimoko tunyare goso agotemanga asense ya ever healthy go mwanchu mdengo tenga toikira ne gari somo chobosongo tunyare ko ringori gwa afya yaito lituko ne lya Jumatatu to basa komocha kegima igona gote iri mapema to basa konyoru nabo igo asense meria wiki yo ya to chokolera gosodo chiko chaka bono mutinyu 12 tema wikase mobogani ukameli pake mobogani no robika tubwate ka orogongo rwa Gusii ochire nkuma ore 5-star hotel na kyo igweto mwanchu murigeria ekero go chokosanga na intwe Ndizi TV abasani kurwa sorogongo rwa Gusii igobono tema wikarana ase omobogani ukameli pake editunyale gosanga amo chitariki nibero mwanchu murigeria litukolikaria Jumamosi igobono eroberia kigima igato ikegaria ase omobogani oyo kamel park tunyale gosanga no yo minto Petra Mokeira amona Miss F otonyale wikagari ogo chaye bunoliga siringi 200 chiawe ticket yo kaiga mwanchu murigeria nero goboge nabo igona akanyogotegete komanya amange igoro ya omoroberi oyo gose moyega orocho twaliga nigo tuyigore omotienyi egente kiyangeli ngaki to twalege tamero omotinyo yo gochaka totenge bono motienyi gore kona to kwenya ya motienyi bono gochaka ige bange boni gato chake December in style na Gusii urban blaze extravaganza ibone gochokole kanisa likibire mutenye oikomina kabire na Petra na Miss F abuna bono bawo chiko to ye bawo chuto bekere binto gari aba chingaki abate agosabateri umete midundo ya soro gongorwa Gusii aba chire nkuma bawo chiko to bwato kera bakara abange sana mwancho murigeria nere byo oikera no lyomanya abateri bawo korase orogongorwa Gusii ase namberi gutuma 200 yawo se ticket yawo kwenyorera nigere till number 9666651 9666651 igobono to mama pe maiga onyoda libagari ya motwe asokoligerie ebinto na maisa onsi abere nabo igo konyo goteta mango siko manyikwe manya mangi goro yomo yogo we Gusii urban extravaganza oyo kashali kibere toma ose aka esimi 0734386594 gose 0714386594 mwanchu morigere inere namba okoli kanse onyale gotuma goso onyale gwake simyo iboli rindo ragani konyera baga wote yoche no nyana kende iga igo mwanchu morigere to basa komocha litukeri ri atale kimbiri igo tumerane kameli parking chenonka baganyete ninde na maiga sana kubamanya sana tumerane litonyale usanga amange nabo igo lituko lya Jumapili bone jwere mambiende tunyale komera na alese kanisa eri ya Grace Revival daracha 2 tunyale gosanga nere Uncle Dipon eri nyale gototebya abiratato situko eri Jumapili bwata abateri kurasoro ngorwa Gusii igo mwanchu murigere ndo chinga Ndizi TV yani ekobekirte meroberi okegima bono Jumapili nere kale Jumapili yo moelio ase motinyu ikomino mu mwaka oyo iga 2023 igo to basa komocha toike gale tumwakenya sambo yamono aso gotolenda omotinyu mugima igo nonkuko ganyete nonkale oyo mobo bwabali bagoche kwikirania litukeri igo to basa komocha to basa kogenda andonsi tumerane lituko lya Jumapili liki emeronge bene sana nemo elibono chinsa ikomina ibere cha mambi no to gochakera egesinga kya masesenia baka chinsa chiri isano nemo cha mubaso no tokale kobeka enchiri naira Uncle Dipon elitonyale kosangana komogokia gose komwakira monene nga mbiya monego to basa komacho mwanchu murigeria alama tukajwa atunagotebi tale 27 tumira never health tale 2 tumira ne camel park nabo igotale 26 tumira ne ga Grace Revival Church daracha 2 tunyale usanga
amange. Biyasano mwanchu muriro Ndizi TV bwate tariki tomoja ikeri soko moja nigoreterwe amange nyora SSM ya effort by free screening nigo bakabwate free medical camp so wikalia bakoro bolingori amayakubwate amayakonyora yakubwate mbiyamoro mwanchu muriro bwate tariki tomoja ino Ndizi TV bwansu twagote na chibiro bitu ngomyoka bire kapisa mugeri tukikare ngase studio ende tokwanire amangana abira tukurwa access clear alken batutenga kibakorete akibaba format na akibono ba impress ya mangana CBC akibono ba soire ngakibatur baro bereti abana ase omwaka ogoje kwini tumnyoka sensema ya uchumbe birisa tumakwanda se studio toja sensema ya magazeti leo ntoko mnyoka magazeti mone kyagera haya murekeiro na sensemo ya ya murekeiro na ya madem kwini to chutia keigo kwini turamnyoka sensema ya check ya sedeka iboniga sichimbero nindo nyana Dolphin Mora always tuned in as usual. Good morning Brighton, Dorcas and Joshua. We wake up today alive, healthy and safe. We have to thank God for the gift of life. May congratulations then I go say to my young sister Agatha and to all candidates of Nyamira Primary School. Congratulations once more, keep on shining your stars. May I wish my family, parents, friends, all fans of Ndizi TV and my enemies to have a fantastic day ahead of you and be blessed you abundantly. Brighton and your team, congratulations for your good job. No alimi mbaka omwelio Dolphin Morata nyako moja no akoba ime ya Ndizi TV ne robo nsumo Gusii kevi so mimo tangi nimekuona o then a morning team Ensakia wonder Friday indini nyasatu anjeri tu already tukoli alero. Congratulations to all of pupils for their results. Waiting about to tutoe stress a wiki kidogo. Kurunyango junction getting you loud and clear. Ono mbia kemiso mutangi no alimi yomurobelio eri yeito na chosha tutomere badai. Edwin Omwenga Audena kuruka jari present watching live Brighton and Kemuma ukogoro kwembata audena kurwe Kenya gesuzuni kondani wabi audena wabi Rosemary Roli Rose Michemo omochokoro onyasinga amona banga mutanyara kwa soma ngole lakini audena Elike Momanyo Soro na Fred Nyandika Mosioma waingie ndani Ojaru William audena count me in from Kisii asante Johnny Tash audena well represented from Nairobi Western yakona sisi Muturi Dure Jared audena watching live Kurunya Chichi Secondary School asante sana Dennis Mugoya audena present from Nyabitunwa watching sana asante sana Joshua Masaki audena Joshua Mosoti watching live from Sudan asante sana audena ntumureke kurwa Sensemeria Sudan asante Enoch Mojara audena good morning watching live from Isebania border Bwakiru yakigimanya sat okonyire na arolire litkolinde ngoganeli wanafunzi wote wa Border Hill Academy asubuhi njema asama chibwa maya kigima ekyo nakyo ekerenga oko mwata okubwata okuya kwa walimu na okubwaterana ataketeko liko okubwaterana okuya kati ya balimu na wanafunzi na amona baiboli asamachibwa mayake gima pia na watakia staff tokora egasi na barabu customers Kenya na customs Tanzania asubuhi njema asante sana oineno kumochere Joshua Monguru Ismail Kuranyateko Mrimani Kinyonsi adheba mechaja ndani ya nyumba asante Peter Omali adhana watching kuro sugutanya maje niko ndani ya show mpaka omweli asante Teresa Kirubo kemuntu adhana hi good morning Brighton and Dorcas from Muranga tuned in watching live asante sana wasili mkwada na bwakire ya Brighton brother Brighton na madam Dorcas have a good Friday live watching from Doha Katali asante Dominic Mogabo adhana I'm watching live from Brighton Nairobi ngoganeli aba machoge chaje gakero heli ya Getare village emambia ingia na inue boy na intwe boygo adana auto ebina tutuara litkuligia litabwa biru kunyo binde Beyonce Kiran Dennis nimekuona umejaja ndani ya nyumba asemambi ya boniga pia mana sana mwenda tutumaji SMS ino asemambi ya numoto ina mukona sisi hadi tamati Mwanchumuri yenda gotuma wetira sinambira se screen is 29219284 eri nyale goto ikeriaga ye goto yuchumbe yabo eri tunyale konye sanga senchira yabe nduchinga matyanyo monda kutakoro hoteli ya buga ndoche bwakire buya pitore komo buna botambe hadi tamati na omaturi Vincent Evangelist Eriki Ondara Eriki Osoro Apollo Mbaki amona bande abange nabo igo matyanyo monda tayanga bono osabira gotera kuriya gochusa bakira lituko na vegetega abo igo Chelsea nere Olwanga mwalimu Charles Olwanga gato kwa Kenguso salamu niko ndani ya show with my wife Jackie ni kwambuka pamoja gumwanchu muligendera gutuma uchumbe yao etunyale kwenye bwata kubwato kasembeo senchira ere engi ya Kirandi Dennis awataba watching live
Jairus Rwango gato mwalimu Jairus Rwango gato koruke ngusu salamu niko ndani ya show karabali no murgi wa chakiri kwamboka bamoja. Asante sana Dominic nasome yao ndo jino murimi yumuroberio mawadana moto bwa sana buya kabisa Joshua timeto se toko swasa magaseto chuti asidi to kwena sore kiara ndo jo magani ago nda injira aliko jakago ikato swasa do jase sema yao okore to enda sinsema jeji advert ma goira na nere asinjira bene gote to enda sinsema magaseto ko ndanya usoma SMS ga ibere karto kwero berto so asensema magaseto kato adena ne chimbero toko gende kiara ichuma ko so atora sikinga sikiri mwanjete kibwato ke free friday godno magane to te kiara tuje atujuterina na kihalkal academy ya kolete na ninga kibaro beretie asumwaka ogocha sensema ya CBC bono. Now then Daniel Bosire from Matchpack, I'm watching you live in niweke wimbo wa Kiande wachungaji iende watu wote wa Gesusu wakiongozwa na my dad Kennedy Omoyo Siriman. Aode walende Joshua Meskio ya tena bigro terori wa Kiande wachungaji iende watu wote wa Gesusu wakiongozwa na tatu mwapo Kennedy Omoyo au hiyo towekewa baadaye karatu ikira sense meli ye ebwatoke. Safi bwakire Brighton na Dorcas umonne bwanjire gotoa omoyo litikolinde nande ongera sana asabana ba krasi 80 asokokora na konyora ama temu abobuya osama chiwa obuya twegene de bonsi mbanyore jiskuru asibago chekogendereria amasomo abo na ne togeirie omochokoro one Sharon Kerubo ombati asokonyora 246 marks from Muraganga Primary School. Asante sana bonsi bale nobo kendu asaba mwabo kubatiga nyasaye abalemi oyinaro Chris kurobo guseraganga ime ya Ensakia bono mambe. Asante Chris adena Brighton ranking is good because buna bono ena minyoka Nairobi Standard Chartered half marathon inkanyora namba chimisa to merongetato naisato akaba namba 333 asaba minyogi 4000 in the race iwana nyoro to wete tarikia 333 ase aba minyogi balenge 4000 yote na ranking terimbe ngongo manyore asoberete Moses Fini from Kyoge out and watching you. Good day, asante sana. Reading about the number of Brighton ya sega singi ya okora tiganya sae agoseni asante sana tindi kwa banjibika ngoma ne timu ya negaiga asante sana kero kote bona kazi inaendelea sawa salama salimini asante na tuenda sense ya magazeti sengi toko minyoka mugeni tukawika tuenda sense mirinde studio tokoirana torole interview ibere isato kolende inyorana ebwato ke free friday iko standby kero moenda tunyo kusaba request yao eliote ke tochia seru asemambi ya bona tuenda sense ya magazeti buna botambe ngo tuare gazeti ya The Standard. Na nchebu na butambe gazeti ne ya Daily Nation asepeje ntangani bono etelibagali nene osego kwanera engana ya mangana ya KCPE asego tenga best of last KCPE yani bali bakola tebuya ase omoroberio bomwerio o KCPE bono aseba ndoche chibicha cha bana bali babete nabo abatangani ose top 10 bono babekire ase nero oyonyolete amaxi 428 Michael wa Rutere bono ase abekirenere oire yani obekire bichenene omorekeire kegima oyorete kurase skuru eri ya Springs Primary eri gotoka Imara Daima asomo chorio Nairobi anyoreta maxi chiminye emerongebere na 5 na 3 nabigo mwanchu murigani gobona ego kwanda ase osemorekerete abaiseke bali babete bagotangana ase abali babete top 10 ase bono nere Immaculate wa sheke oyorete skuru ya Gilgil onyoreta maxi chiminye emerongebere na 5 na bere na boigo baru anete na Jacinta Kashugu Bethany Jacinta Bethany leteria katibono lya tinteti kwero ma amaino liwatenga se koru St. Anne's Mumias Primary Kakamega oyunere ko Jacinta Kashungu koru St. Anne's Mumias Girls ase county ya Kakamega na boigo abo atenere mchiminye emerongebere na 5 na bere na boigo oyobwate emerongo chiminye emerongebere na 5 na limo igabwate
ali kurukunga Adija Eunice Ahmed korwa Light Academy Mombasa mwanchumuri abano bali balenge top 5 wose balenge nabu top 10 nabo igonto bwate ayonde koroge igane koru Sitam Schools Woodley yotoka mocho Nairobi na Natalia Shimiyu nabo igonto bwate 421 au yuna nabo igabwate Natalia bwate 421 mtu bwate Mbithi Visor Mweni nero bwate 421 koru Good Testimony Junior nabo igonto bwate 420 oyo bwate okurukungane Richard Kangeta Benjamin korwa Accurate School Komarok nabo igonto bwate Chantel Akinyo Tieno korutenda Kia Junior Nairobi nabo igo Alaina Wangari korwa De Paul Austin Academy Kiambu na Angela Wairimu korwa Wairimu Warui korwa De Paul Austin nabo igo obo mwaindo chenga obwate oya mwanchumurigeria nero kuka Alaina akorwa ani oyo korwa school ya De Paul Kiambu Austin Kiambu nigabwate 418 nabo igo nere Angela igabwate 417 na Mogaka Lovely Kerubo kuru Ongata Academy Kajedo abwate 417 mwanchumuri abaga nabo bamolikeire ase ogokora buya ase top 10 ase count yani ase ensengi mwanchumuri sense ya Kenya abana bubatanga ina namolikira ase gazeti ya Daily Nation na pechintangani kolende ninswagati nabo igonkomanye ayale amolikeire Piasano mwanchumuri on this TV ane na sense me magazeti aligero nyore ni okorira ligoro ya pora kiwa na kibakorete buya asamatemu nzwenze otoko chuderitu asebeji entangani asegazeti ya The Standard asoko chuti neli murigede na kiabana banyade bakora buya ekero warutere anyade ka komotanga na max 428 kato wakera by KCB kanongo takakora komanyi ngaki omogusi akorete se amatemo yo manene ngaki atanga ndito singorwai ikiara mbaligete top 10 yabose bali banyade bagutangana nelina omwana mutangana bate 428 ekarongorgeria se ngotaka komanya nindo jina Andre Oriku Oigara korwa se skiru ya Mbirio Primary School nere nale asibali bakorete bujekera bate 421 ekarondoje aborekeire iga asiga seti ya The Standard bumba lindoje bagendete gukora buya ekerondoje amurigena top performance nabwo nero murigire iga asenjera ya abene embrace to pay more taxes as new taxes mangana herdi pono bali bakori mirimo bajiguwakana igorake inere murike nara sensemo ya afya mwanchubureria kurenda ya murike mono na ali yamatem nada ali ya matem ndine serikali onete de gospirito sikobagana Kenya Power enyarege o create super power farm Unwete serikali de kobeke mirobina ebagane ke esprit Kenya Power enyarege korosi super power farm aindo chinyariri ya sebeji ya gatiko sinana bora nyorere kobi bwesomere bechi akabere niri murege goro ya bana kibakorete amate mwabo buya bagokora bagone kartu akere 844 pai bechi agatato nero boigone chibije chiakire bechi akane niri nere murege amate mwayunga ki omwana oyo Makori ase county ya Nairobi anyaraka wikaransira amagsi ae ngosanyara kukaransira matemwae ayibona anyorete 428 oinero mwana motangani karwa murekerete na meka watu of Richard siblings in Nairobi imara daima squad nero nyorete ngaki mwana oyo anyade kago ikera konyora max ya inya soma se bechi yakane bechi agatano boigo niri murekerete ngaki chibarongo babere chibarongo mbara banga kibanyorete amagsi ngakibanyarde baga excel ase okonyora max yo makanyora 41 no yona kanyora 417 igo aba jibarongejo nabo chirorabo ande bayo jibarongo chinde njirega iga bakajora oyo makanyora 420 no yona kanyora 417 ayuni gara se beji ya gatano mwanjumuri tinkwenda sobo kale kiana matem pono kwenyora bwesomere ketingo teibonzi beji ya gatano nomo niri murigede na bana balibo ange balibo babekire bali bakorete buya bonsi ose bali bakorete buya bonsi baligire asiga seti ya The Standard tima dingi toko morekera mono bali bakorete buya boka twatika bali batakorete buya kyana baromba bwate ngikiagerete mpaikire kerango keri nanto ate bugorona abana mbale okonyorana akorete
Abobe asema temwaye a class 8 lakini akaenda secondary akakora buya akaenda university akakora buya bono akanyore grade 3 ekia akaenda university onto chaya mwana onde bwensi ngokorale amaya nindo jena umuwasiri w'igiseminari tena abasubati abana abanyaroka nigo banyara bago candidate nigo banyara bago drop erone kro bakorete amatemu abo omwaka oli kodende asensemo ya languages nigo gorete bekana basuba abana abanyaroka nigo bakorete buyakubwa abana kubwa abana abamura abana abanyaroka nigo bakorete buya asomo Swahili egesongo na sign languages nigo bakorete buya asege Swahili egesongo na sign languages composition kakaro abana bamura bakorete buyase esabu na sensemeri ya social studies ayo naramurigera sebeji ya 10 omwanjwa omurigereria neri egotebekana ebisanga byakorete byo biberi byamatemu bibere byoka ekera abana babere boka batogete oyo esimi yatogete noyo mona abwate bisakarete byokorokino biberi mbwarengo ego kumachikorana abana 1.4 million igamatemu ayo narenge credible sinarenge amaya ase enjira endonge gose engia ayindo jina aramurekere ase gaseti ya The Standard ebeje komina limo ne murgedena ngaki abanyaruka nande banyare bakora buya ase county ya Makueni Machakos anene asiskuru ja obo cyabanyene ayinaro amurekere peche komina kabane murgedena bye bye 844 pone karotogoso asensemo ya juni agarotogoso asensemo ya CBC omwana motangani nigagarodena bono era nigadojukoba engineer oyo no mwana Michael adana atagadojukoba engineer ya software engineer nyo dedi tukore garon tuatu ardo bukore kanwake igoro ya matema gara sogate kodo skonyo engineer buneji na bujusoro bweme chando bune ka okwana litukore garo asiskiri yaye ni atetemna inje ngojukoba software engineer biyamane tokomoganeri amaya kabisa asinjira ya abene. Asanti sana ino aragendete ko basika seti ya The Standard korende somera mange bwe manyina lyaro korende kara manga murgeire igoro ya matemu asedi tukolia lero ayande na boko yanyora ime bwe somere asubo ime kyana de afya na rana bono bali igire bali bakora embere na bachukona chuchibas nyinge ase ensemerin ya amangana afya amange na aramurgeire igoro ya matemu na ndabunongo kore kurwa sika seti ya The Standard kodingo goini kale jina nyore gaseti ya obwe somere amange ekero korana ngaki onaye okoranya nyora asinjira ya ben Mwanchuma litokera se page ya kabere gazeti ya Daily Nation ni gobone mulikirete muna batebyata abwatanganinga ibagalia bayeneria ire ni goro ya matokeo KCPE omwako 2023 asebono ba ndochenga ababwata ni bechisemi asebabekire chibicha cyabo asindochenere ne okurokunga micheni nkubiu nyaga na Esther Wanjiku Gatonye and Sawa Thomas ubanyorete bakwaegwa certificate chobokora lyo buyabo asense meyo yamatemo KCP ananasi bali baba bakumakia amatemo ayo nabigontwaroche ase peche yentangane mwanchu mulikira ni gobo igo mulikirete osego kwana naki abana bagandete goso kokogokera igoro yamatemo ayo asaba bwata ni boigo bali babiri bakumakia bakorosi amatemo ayo bali muna boigo wizara ikisemi asegendete kokokera ogokora buya kwa matemo ayo asebono abana 1.4 million bono babete bagokora amatemo ayo omwaka oyo iga nabigo mwanchu mulikira ni gobo kwanera ikoro y'abana bali 15 abo batanyalite kwerikia amatema ya KCPE kolende bakaigwa ribaga bagakora amatema abo mwanchu muri togosika motwe ase page ya 3 nigobono emunikirite na Kisii county ya Nairobi yabetege koru gagosokia abana osaba abana aba county ya Nairobi abakira sinane babete bagokora buya ase county ya Nairobi bono ya
pongezi ase ogosokia abana abangi abakorete buya ase omwana omotang'ani oyinere Michael Warutere arwete korwa ase county eyo ya Nairobi. Nigo bone gotenga county eyo nigo yasogetie abana abana bakorete buya kigima korwa ase county eyo ayo konyora ase page ya gatatu. Page ya kane nigo bone molekirete igoro y'omwana omotang'ani oyinere Michael Warutere oyonyota maxi chiminye 23 ase bono agotebanga nigo abwato kugania koko join osoko kwande skuru ya Mangu ase bono arachi gosoma ase secondary ya skuru eyo akuno kugania kwaye Michael Warutere oyo bate omotang'ani ase skuru eyo nigo bono agotenga tabwate yani takagerete gose nanyore max ayo anyorete ase bono abwatere korengana nere nigale korenga amangi piara iki info 10 korende rigabono anyorete ogwetani ayo ase bono aganiri go join eskuru ya Mangu nabo igo kugendera motwe agendera na gosomera amangana software engineer ase amatuko amotwe nigo boigo ase page yo mwanchu muri ya kane emolekirete ngaki abana chiribu ibere na 2060 bono abanyoete amaxi amake wetani emi emo bali banyore bataigeti emi nigo bono bale chiribu ibere na 50 ase bono institute ya Kenya abale bakwata amatema yaiga yo moerio KCPE bono abanyorete inse yemi abale chiribu ibere na 50 mwanchumuriga yinkolengana ne wizara yechisemi togusuka mutu ase page ya gatano nigo boigo emolekirete omonyaruka omotang'ani ase nsengima oyibono ne Jacinta Okasungu Betani oyibono okorwe skuru ya St Anne's Primary Mumias Kakamega County ase bono alegotebaniga abwate amatarajio yokonyora 430 gose chiminye na 30 kolende bono akanyora chiminye 25 ase bono agotebanigo aisanigete amo namatemayo mwanchu morigirira nige morikete mugano yena kyabere ka gosoma ase page ya gatano mo mwanchu morige nigo bono ekorokia aborokiwa bali bono bakote amatema yega abaligetenga top performers nationally yani bali bakwate buya sense ya Kenya ase amatema ya KCPE yo moerio ase bono abandoche bamolekirete nganere abalogeti abana abango mwanchu murigiri abunda cyo kwali baga olindo nyale kwemanyera ngambara byabayiga batangaine ase chiskuru korwa ase county ya Kisii ndoshinga chiskuru ya Precious Hope nere egati yabali banyolete maxima ya Ivy Mora oyobwate 420 nabo igo ntoroche yunere Precious Hope ntoroche nganero Imperio nero neregati yechiskuru chiri chakorete buye gusichasogetie abana abakorete buya kegima wanchu muri na bange nabo igo nichiskuru chinyinge chimurikire kole ngo kwari baga onyale kwenyorere gazeti ya Nation elyo nyale kwesomera nabo igo ase page ya gatano kabe na igo boigo nero emurikirete bono ase abana abo gusehorogeti abana bali bakorete buya asamatema yo KCP maiga ye myaka goseji emyaka emiongo 10 yubonere 39 years ase bono bakorete abana bali bakwate byana bayigomba molekira ase page yo ya gatano na kabiri togosuka motu mwanchu muri ngo charali yawe ka ase page 10 ase bono eko molekira igoro y'abana abanyaruka nigo bono ba machiti kolengani amo nabana abamura ase bono abamura baingeretere ndase abamura batanganete kubwa baroro kante okora bya kubwa abanyaruka ayugo konyora ase page ya 10 ase bono wizara chiseme kotemanga nigo batemete ego balance gotente kolengania asense mejo ya masomo nabo igo nigo page yo gotebanga osomo waziri wechisemine Ezekiel Machawatenga nigo bonega serikali ego chikoene kinga batwali smooth transition ose barure asomoroberio 844 ochia ase moroberio CBC ase nchirere engi yakimana na igo ere ya bene kigima asona wachikoene kinga abana abalimu amana barokia abarokiwa ango chibale konyora chisemi asense
enseme ya CBC echirengaine chiriba konye ba abaiga ba KCP gose nigo bagochi gukora buyake gima ase omurobere yo CBC ase bana mirobere yonsi egendete kobekwa bene rikwane kinga CBC yongo ikiranere na gukora buya kigima ase emyaka eremotu ase peje kominomo nigo baigo mwanju monigeria okonyora bono bali top 100 gose bali ba sengima achiskuru chiria mona baraki bali batanga ine emia batangani asensito ya Kenya na buba molikeiro mwanju monigeria na ra molikira se gazeti no ngokorera ngotigeraga iga enyore gazeti ya Daily Nation bwemanye amange ayo amolikire go chimotu asibono amolekere ego chukukwana go chimotura chikwenyora naki chiskuru chigo chigo chaka go chorwa chitariki emerongo ebere na isano ebere asensito ya Kenya asebali chiribukyanda bago chikwe wali bagali abene alyo gokora matemo abo ase omwaka ogocha motenye omotangane mwanchu murigeria ainara molikira se gazeti ya Daily Nation. Piazano manjumari Ndizi bwenda utoma ujumbe yao onabo saba hotera kurudeo chikobeke Free Friday bwatoke ekiagara omugani witu ntukaturugeringa yeike tubachikokora interview akaigo aradenga kibatoro bereti osena kibabege temeroberio asumwa kogoja ase school yalkin academy inyorana gekoraga chinsa iberega ngoswatora sense meriye bwatoke edition nduchikomentu ebiro to bana ngetwalire chinsa je bwatoke yaya ebiro mbiroro choshuna batomendano ni teka 30 yoto obo tena mukolinya lero gwe bwatoko tore kweli asemambi ya abone to moja na butora tengano ne chinsa ibere to kumina kiekoba bona aeroberi egento kora to meri kwesi yao eriora sabe bono mambia ogoteana mbekere gotera gete ingero gete ikiato atetera sense meri ebwatoke into Free Friday yo kibagendete interview na bonya gotuma ogotera kwao kuri eri kwesi gosaba asimambi yaboni boigo nabogoteana ngakyoro cha borokwa ause abana bakoreta matemu ngakyoro chae ngakia matemu ayajete bono muibori kwerobeiri kwena kimina omwano nkere mwana akora tomokia ngomoirore skuru eriararangeriwe ngobano moyori wikabwetikane amakoranga ki ebintu byonsi biko bene Ndizi TV bonso mogusitoska ngwena torasense meri yokoraligereri na kieskuchi skuru jakorete nene kerto konyona na numadbiseta korwase skuru ya Alkin Academy asimambia bonene Ndizi TV bonso bosi kwantorera na sense meri nde ya Joshua torakora biratato asimambi ya bonia. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ekanisa ya Grace Revival Church yekubwatrana numurubiri bwegesinga kyamasesenia nigo bago korentera a new spirit worship encounter Jumapili yechitariki 25 nemo egesinga kyamasesenia na Uncle Dipon Asanya Nigora guchire eye maseyemo kurwa Grace Revival Church daraja mbili angena Rana Motors mbarabare na Sun Hotel nonyora matera ama kenunuku kurwa team ya Grace Revival Praise and Worship. Na Buigo, kurwa Sabateri, Dorcas Mogotu. Nitasonga mbele, nitasonga mbele, nikiwa na Yesu. Paul Sereti. Na Rogers Kankwana. Chigo ikachinsa nyegu ikachinsa isano nemonenusu nonyoro kurandiwa kurwa se Reverend Joseph Nyamwaya.
abageni bariganirie kurwa somo chu Nairobi na boigompabeo ni nchuto siseniwe totogie na gusasima na Grace Revival Church daraja 2 na gusangana baralia kurwa Ndizi TV Worship Encounter tomocha Enya gitari ya Eva Health Multidynamic yere yumu chobosongo nigera twale oburingoria bwabosa chitariki 22 cyumutinyo y'ukominomo ritukorie Jumatatu asibara renke omubiro muima iryo kumanya amarwira araroro mbaringorie amarwira buna arthritis diabetes hemorrhoids fibroids ulcers high blood pressure allergies na marwira nde amange nigo bare asamagacho a family bank building second floor room number 07A gosoba kirezimi ase number enotisano na ibere kianda isano na ibere isano na izato marakabere isano ne marakabere kianda ibere Eva Health Multidynamic Kisii, the greatest wealth is health. Umurigiriya bu television ya Ndizi TV umurugiriya Gusii Urban Blaze uyungo kirakira lituko rya Jumatatu wike Juma gucakira chinsa isano n'izeto wike chinsa ikomi na Petra Mukera na Miss F nigo gukoretera umuyigo munene kigima wo gukuru